Para alam ko kung alam mag-engage. Eh, magdadrop na eh. 5, 4, 3, 2, 1. Lahat to. Putang ina. Tagal nyo naman. Yo, def now. Yo, def. I have dropped Judy. Ay, gagi, nag-iwan ka na pala. Sigurot lang. Ako sabi sa'yo, dapat mag-northwest ka eh. Para bakalay ka lang eh. Listen. Southwest, come Ay, southwest. ano na? Sorry now. Sorry. You're fine. Nabuhay tayo doon. Sino namatay doon? Wala. Oy, yung CL brother. Meron pa tayo dito sa likod. Bakalay ka na wandan, Toro. Oy, likod natin ha. Meron tao sa ano ha. Walk-in. Sa west May ha. tao likod natin. CL fight. Oh, CL. listen to me. Yung on top now. Gusto niyo ba? Pang tayo. Reposition tayo. Repo. CL yan. Magsa-sandwich kayo. Isa lang Asan pa? CL. Isang ano lang. Man sila dyan sila. CL. Northwest. Baka pa. Naku po, nahuli. Northwest. Mayroong kalaban dyan. Nahuli si Chris. CL, nag-ano na ha. Ano yun, Toro? Kisa na dito. Fucking caller, man. Ikaw yung dadaan dyan sa ano ha. Sino yung nasa gitna? Send to the Si Chris yun, pre. Nahuli siya sa Clear engage. comes ka. Spread. They're looking at us. Naglalag. 3, 2, 1. It is na. Big! Yo, cut Taka lang back. na, defensive. Cut back for a bit. Cut back. Just cut back. Fucking cut back. Hello? Bomb yan, gago. Bro, yun. Oh, looking na. Just cut. Wait lang ha, 50 seconds. You're fine. 30. Yo, spread. They're 10 gonna... seconds. Natingin sa atin. One dan yan. Just get ready, alright? You're gonna engage. Get ready. On the crown. Look at the crown. 5, 4, 3, 2, 1. Ready. It is. Yo, kite back. Ready for death. Yo, Wait, ready now. labron tayo. Death. Fucking death. Oy, yung Yo, bomber, north, pre oh. north. Gago, nakapasok yung bomber. Come not fucking yung dead. Gago po yun. May bomber. Roll tayo, bro. Balik ako. Gago, dapat spread mo lang. Sayang. Hindi ka Stragglers na yun sana. Dami Yung ano, ikot nila. ano dun. Too many. Shit, Asan yung... hit this. Patayin nyo agad. Oy, shield, pre. Snatching ka yan ha. In-snatch ka. Ay, gago na. Ano. Snatchin nyo. Nice one. Sarap. Putang ina mo. Dying lot. Dahil na ako. Puro nga. Come north. Engage north. 3, 2, 1. Hit crown na. Yung tita ko lang oh. Hit na crown, man. Yo, spread. They're gonna engage. Nice one. Dead na isa oh. Death. Dying sila, pre. Wala silang DPS. Oy, mag-engage. Ay, putang ina mo na silence ako. Give my front. Bago naglag ako, pre. Asan ako? Oy, mag-engage ha. Listen. Asan ako? Wait nga lang, mga tap ako, putang ina mo. Naglag ako dito, gago. Tingin kayo sa crown, pre. Sunod lang sa crown. Sino mo ka? Iiwan ako. Ito nga, ikot ako. Wala ko, tagandaanan. Gago. Sama kayo sa amin. Patayin nyo na itong unit. 3, 2, 1. Gago, wait lang, wala akong daanan, Toro. Ina mo. Gago na matay si Nutella. Saan namatay si Nutella, Sige, pre? diretso ka lang dyan. Pumunta Pre, alis kayo dyan, pre. Masakit yung boss. Follow. Tang ina mo. Wala akong madaanan, gago. Inahabol ko yung low. Napatay ako ng kampi. Ina mo, may nakakawit na lang. Gago, di ako makauwi. Pwede. Di ako mapunta sa inyo, pre. Si Darkira. Darkira. Umikot ka na lang. Ayun, wait lang. Naku po, mamatay si Darkiro, pre. May blood letter dito. Pre. Oh. Patayin yung blood letter. Reason. 2, 1. It is. Nice one, heal nyo pa si Tiro, heal nyo pa. Thank you. Nice one. Bigyan nyo yan. Itong pupunto. Paki-purge. Sino may purge? Ba't may blood pa sa akin? 5 seconds ha, 5 seconds. Papabalikin ko dyan. 3. Wait lang ha. SPCL Brothers, yung blood malapit sa inyo. Yung is. Bisa. Patay na. Boy, sino anong gago? Tara, dito Ayun tayo, ako, Toro. ah. SPCL Brothers yan. Come on, Marty. Okay ba, pre? Malayo pa. Okay ba? Malayo yan, sobra. Malayo sobra. Sige lang. Walk. Map check mo. Ano? May 1.4M na sa akin ha. Check. Gago, sige. Ikaw nagpadala ng usis. Sabi ko na nga ba 20 minutes pa to. Go, Toro, let's go. Miss ka. Dali, come on, we're gonna engage.
Just walk, no need to mount up. Pag quick engage ako dyan, makaka-follow up. Doon pa, malayo pa, malayo pa. Wala, malayo pa. Like ko nga, ano. Ganit nyo to. Kapal to. Ito. G yan, G kayo lahat. Eto na, dismount yung midnight. Ano dito? Masakit yan. Ay, hindi, bahay nila pre. Terry nila. Bilang ba masang? Gilid ka, gilid. Masakit yan mo. Masakit yan mo. Ako tara, ano pa tayo? May ipit tayo dito. Dito may chok na okay na. Dami na kaano. Gusto mo, notice kaya tayo. Sisilipin ko. Siguro natin, Toro. Para po yan eh, pag pumasok Brotherhood to pre, brotherhood. Hindi, pangat tanggal natin. Mahirapan tayo. Eh pre, nahatak sila pre, na-engage sila. Mark. Just come, Mark. Ay, naka-recover. Hindi na, para di makanya. Okay yung DPS, saan layo nyo? Mark deep. 5, 4, 3, Layo DPS, Toro. Big putang ina. Ubus! Tawag na mo yung chok, bago ka. Oy, na-snatch ko po. Sayang. Ito yung ubus na yung chok. What is looking? Come back sa wrist. Gago, apat. Wait lang, 8 seconds, Toro, 8 seconds. Wait lang, wala pa SH. Wait lang, auto combat nyo na sila kayo. Huwag dyan. Go, pasok. So, pumunta dito Par, shield na yan pre ah. Pre, shield na yan, kaharap nyo ah. Shield na yan ah. No. Stop ko. 2, 1, dito. Big! Big! Putang ina! Gago, may defensive yung pre. Ready for death. Comes up. Wait lang, sabi siya, Toro. Broken to. Down the chok. Heals. Come. No. South, Okay, go pero- Ina mo, dito rin sila. Tayo. Go south. Hello? Hi guys. Come south. Kami naked po. Come south. Naked. Hoy, Bon! Ba't ka dyan dumaan, Bon? Come south. Sige, tawa. Tingnan mo, nasan ako? Gago, Tingnan mo, naglalag ako. dito na naman. May engage ako. Nice one. Ang ganda na nag-kill. Bon. Sir Bon, dito ka dito. Takbo ka dito. Okay, si Panta. Para maglalaban sila dun ah. Maglalaban sila pre. Pre, maglalaban sila dito sa baba. Northeast. Northeast. Wait lang ah. Yan ang engage. Pre, leak. Pre. Pumasok na yung leak pre. Alis ka sailors. North. Nag-engage na sila. Nag-engage na. 3, 2, 1. Hit is north now. DPS! Fuck, walang DPS. Tulong. Kahit na kayo. Kahit ka, Toro, nakatingin sa'yo. Nakatingin na sa inyo ah. Tol, yung shield ah. Agig, I'm fine. Agig pot. South, come south. Left now. Kakuipro nyo nga yung putak na yan, tapang ang puta. Ito, hawak ko yung ano ah. Yung spike pre, yung nasa loob Engage ka, Toro. natin. Engage ka, Toro. Walkies. Just walkies. Sa loob lang, yung mga nasa loob, yung mga matatapang sa loob, Toro. Ready north in 5. Wala akong speed. Wala akong speed. Okay, rest. Defensive. Ready for death. Wala akong defensive ah. Sumisigaw, ba't ka sumisigaw, Bon? Ini-engage si BJ tol, yung healer natin in-engage. Death, you're fine. Pailo ko. Heal Binjay. Yo, Binjay. Heal Binjay. Tol, brotherhood, papunta sa inyo pre, masa-sandwich kayo. Yeah, we're gonna counter. Look run. 5, 4, 3, 2, 1. Yung Hit this now. damage, gago. Gito malbog. May Wala ka belt. na DPS! Wala nang damage. Patay na sinapanta sa kaso na tela pre. Boy ako dito. Di na enough. Sanay sa kayo. Dito na ako. Ina mo, sayang. Magre-reosi ako ah. Magre-reosi ako. Isa pa ba?